Wetin be this? My hand dey see, my blood dey shake. What is this? What is this? What is this? What are you? Ah! Wetin be this? You no be Nigerian man. You no know wetin be. You no know say we no be America. I dey for love. You know say na money we dey find. We Delta girls. Na money we dey find. Oga, no, if you call Delta girl for here, I go slap you. Now you Delta girl. So, ladies and gentlemen, it's your boy Pali Talker, aka Gabriel, the voice note guy. Today, I'm excited. I'm grateful because I've been working since morning. I've been trying to settle one issue from another or to another. Rather, so I'm with one young man here that wants to do magic. This is the first guy I'm meeting today that wants to do magic. What's your name, bro? My name is John. John. So John wants to surprise the love of his life. But let not be as if I'm the one saying all what is supposed to not be said or what's supposed to be said. What do you want to do exactly? Okay. I want to surprise my girlfriend. She has been asking me to pay her school fees. Wait, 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 wait. You want to do what? Pay for School fees. Pay school fees? Yes. No. I object to that thing. Do not pay girl school fees. You dey pay girl school fees, e go shock you o. You will cry. Tears will fall out of your eyes. I really love this girl. Oga, forget love. And I'm ready to do anything for her. Do you know how much they sell sniper? Fairly used. The one person don use before. That's what you may decide to buy. Do not try this at home. You still want to do this thing? Yes, I've already made You want pay school fees? I've made up my mind. Never in my life dem go use my head again. Okay, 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 okay. Hands out, hands down. I agree. You want to pay school fees? Fire down. How do you intend to do this magic? Now, this is what I want to do. She have been asking me to pay school fees for her. What do you do for a living, first of all? I have three barbing salon. Oh, you are a serious barber. You are the barber and she is the barbie. God, do it. I too get lines. Fire down, baba. I have three barbing salon. Okay. And the money is not the problem. I've raised up the money, and now in either Money no be problem, but wait, na money no be problem. So you want? Hey, if money no be problem, use money go give your mama, give your papa. Invest the money in some other places, not in beer bank. Don't get it. This girl is the love of my life. The sugar in your tea, the snake in your monkey shadow. Exactly. I do not support this thing of giving a. Abi you wan prank her first, first of all? That's what I want to do. Eh, you for don dey talk since now. Because I no dey support am. Please take note, if you are a girl watching this video, I no dey support boy wey dey pay girl school fees. Because e get wetin my eye don see. Baba, fire down. And this is the way I want to do it. Okay. Sure, I have my ATM card in this bag. There is a wig inside. Okay. And I want to give her this wig. First thing, does she know the ATM password? Yes, she knows it. She knows the And there's a wig. How much you buy this wig? 7, 6K, 5K, 20K? No, 25. 25K? Yes. Now you buy this wig? Yeah. Okay, fire down, fire down. Since she's in school already, I will just tell her that I bought this wig for her so that she won't be making her hair all the time. Okay. And she will at least be looking good in school. Hoping that she will take the wig. Yes, hoping Instead of the house rent which she asks you for. Yes. That girl fit lose guard. School fees, abi house rent? School fees, school fees. School fees. To 120K. So you want give her wig, take test her. Yes. In as much as I do not like the idea of you wanting to use wig to prank your girlfriend, I don't like it. But yet, I still want you to do it so we can find out if she's a wicked person. Yes, we'll find out today. So, guys, I support this one. He wants to find out the truth and nothing but the truth. So let us watch. What's going to happen here is I'll call her. She must know where we are right now. I'll call her, give her description. She'll come here and we'll do the magic. You understand? So you just relax, relax. But take it, not know at the back of your mind that me, I don't want to make you even give her this money. So me, I go dey pray make she fail. Yes, I'll pray make she fail because I trust her. You trust her. She will not fail me. She will not fail me. You have pride. Yeah, because of three barbing salon you get, you don get pride. You trust her. It's not like that. I know this girl. I've been dating her for 3 years now. You no know this girl. She go lose guard you. Somebody I've been dating for 3 years. I know her very well. If you vex when she lose guard you, in case she lose guard you, I go para for you. No shaking. You guys should just watch out and see where we go from here. Oshe. So guys, I have called the girl. Not like I called the girl. You don call her. Yes, I've called her. Very good. We called the girl, and the girl said she was coming here. But guy, I want to ask you one very last question. How long have you dated this girl? I said we have been dating for 3 years now. 3 years. Why all of una dey date for 3 years? You know they say we dey date for 2 months. Okay, I don say we date for 2 months. Never too tey one guy come meet me. But bro, Take this advice from me, from one brother to the other, from one black man to the other, from one fine boy to the other. Wey say you no get big belle like me. Please, do not give this girl this thing. Like I said, I've made up my mind already, and she likes surprises, so I. You dey make up your mind. Your mind na model. Wetin you dey make up for inside? Please, guy, you go regret this thing o, even if she pass this prank. Tomorrow she fit still lose guard you. Dem no dey pay school fees for girl. Guy, I know this girl. I don date her for long. Hello, baby. How far now? Fine. How you be? I just dey o. Ah, long time. School dey fine. Why dey be? Wetin? Where the gift wey you say you buy for me now? Say you go bring gift for me. Where e dey? Gift? Gift now. So who be this guy now? Hi, what's up? My name is Gabriel. I'm his friend. So he said he wanted to see you, his girlfriend. You said that you needed money for your school fees. Wow. I'm Esther. Yeah, Esther, okay. Nice to meet you. So you say you need money for your school fees now? And now, you don see am now. Dem dey worry me for school. So how e dey be now? Dem don worry me tire, abeg. As I dey, my head dey burst. I no get the money now like this. I no get. Which one be say you no get the money now? You know say I need the money. Calm down now. I no come with the money, but I come with something. Wetin you carry come without no money? See wetin I carry come. Wetin carry something come? Check wetin carry come. Wetin be this? Make I see. Ah, wetin be this now? I tell you say I need wig. I no need this kind thing. Na money I dey find. Na make I no wan date. Hello, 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 hello. Na make you no wan date wetin? I no wan date people wey dey. I don tell am, he say he go fit take care of me, my school fees, everything. I consider you before I buy this thing. No, I know say you go need wig. Your hair, you no go fit dey make hair all the time. Shey I tell you say you no go fit take care of me from the beginning? I tell you. I no fit date barbers. I no fit date barber. I no fit. Wait now, why you being rude now? I dey vex. Ha! This is unlike you, girl. I no understand. Like wetin? Like wetin? I don dey tell you since for about this school fees. You dey come give me one kind thing wey I no know. Wetin? Accept the wig first now. Abeg, I no fit. I no fit. I no wan touch am. I no wan touch am. I no wan touch this thing. Why you go carry this kind thing come give me now? Calm down. Your blood dey hot o. Calm down. Why e no go hot? Calm down first now. You know wetin I dey, you know wetin I want. So you know I still dey look for the money now. I never see. So now you never see wetin? Na wig you dey carry come give me. You get money to buy wig. How much be this? E no go pass 5,000 naira or 6,000 naira wig na you dey carry come give me. Babe, this thing pass like that o. E pass like that. Bros, I dey vex. Do you have any phone in your pocket there? Yes. Let me see. Let me see. Wow. Bros, this phone, na you buy am for her, abi? Okay, put am back, put am back. Very good. So this boy don dey try for you normally before, abi? He dey try. He dey try for you. He buy you phone too. Okay, good. But now he don fuck up. He don fuck up. Yes. He suppose give you 120,000 for your school fees, abi? Yes, na wetin I dey find. Dem dey worry una for school badly. Till now, dem dey worry una for school well well. Dem dey worry me. Dem dey worry me. I no know for others. Na my own I dey focus. Abeg. Why you sef no wan give her this money for this wig now? Make she accept this wig first. For the school fees now. Make she accept the wig first. Make she take the wig first now. I no fit o. If you carry that thing near me, I go slap you o. I no mean say me and you don love for 3 years o. Abeg, I no dey for that one. Which kind play be that? I no understand o. Na me dey shout for, babe. So, you pass who I dey shout for. Since when you start to shout? You pass who I dey shout for. Eh, you know me because I come friend person like you wey be barber. Abeg, no make me vex o. No, abeg, if you no get the money, just tell me. I no dey for that wig wey you dey carry come. Fine girl, fine girl. Abeg, no be this one, no be fine girl matter. You no go accept the thing first. Accept am first now. I dey vex. I dey vex. Now, don't be rude. Don't be angry. I dey vex. He say na wetin he get to give you be this. He say na wetin he get to be. He don buy you phone before, na he don try now. He support you. You no support am. Phone? Wetin be phone now? Wetin be phone? No dey talk that thing o. You be man o. You no get sister. Na phone you dey carry do things. I agree. Go give me your phone first, abeg. See, make I check something online. See, fine girl. This boy love you. You know say he love you, abi? You know say he love you, abi? You no know. I no know, my brother, abeg. You no know say he love you? He don fuck up, I no know. You no know say he love you? He say na wig he buy for you. Say he no wan make you dey do hair every day. You go stand for salon tire, sotey your yansh go flat. Yansh wey kuku come outside wey people don dey look normally before, you wan make e flat. You go stand for salon tire. He just wan make you carry this wig, make you dey wear wig dey go class. Na wetin he get for now. Later on, when you dey plan, okay, talk true, talk true, forget joke. When you dey plan to give her the money for the school fees? As soon as e complete. As soon as e complete. Okay, the money never complete. The money don dey small. But never complete. Just make you buy her wig first. I don suffer. But he say na 25,000 you buy this wig. You sure this wig no pass 25,000? See, bros, my friends even advise me sef. This boy, eh, this boy. Ah, abeg, I dey vex. So you don dey listen to your friends. You dey listen to your friends. So you dey complain say wetin your friends go talk, na im you dey try talk, na wetin your friends go talk. No, no be wetin my friends go talk. I dey see am with eyes na. My friends no go fit give me bad advice. I dey see am, see, school no be say na I come play o, no be to come chop. I dey find money na because of money I dey friend am. Okay, na because money you dey friend am. Na because of money na, if money no dey, I go follow am. 3 years. Yes. You dey tell me to my face say na because of money you dey friend me. So I for no tell you, I dey tell you my mind now, make you know. Because of money. Abeg, how you go come carry this kind thing? In fact, the wig, let me see. See am, you dey say you no even know better thing. You no know better thing. How much be this wig? How much be this wig wey you come? This wig no go pass 5,000 to 7,000 naira. No be me buy your phone for you. Wait, no be me buy your phone for you. I no know better thing. No be me buy your phone for you. You say you buy this wig 25,000. If you buy phone for me, come say you no wig, you no wig price. Okay, you no know. They go don shit am na, na man na. Na man, he don lose guard, he don lose guard, but you no go come dey blame am like this na. Na how much he carry buy the wig? E pass 5,000 or 6,000. Fine girl, fine girl, wait. 25,000. Fine girl, wait. Now I carry buy this wig. Wait, wait, 25. Wait, wait, bring am, bring am, come, bring am, come, bring am. Fine girl, take. See, I don suffer. I advise that you take this thing and tell him you are sorry for what you have do, for the way you have talked to him. Sorry for what? Just take. Abeg, I no fit hold this thing. Take, take. My blood dey hot. Take it, take. See, bros, if no be you, I for no hold this thing. No, I for no hold this thing. Take. Wetin be this? My hand dey, see, my blood dey shake. What is this? What is this? What is this? What are you? Ah! Wetin be this? You no be Nigerian man. You no know wetin be, you no know say we no be America. I dey for love. You know say na money we dey find. We Delta girls, na money we dey find. Okay, no, if you call Delta girl for here, I go slap you. Now you Delta girl. Na money we dey find. Wait, look. Oh, I don suffer. Oh, you don't. Oh, you have mental disorder, partial mental disorder. Just, wait, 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 wait. Look, look. What's the name on the ATM? Is his name, abi? No complaint. Very good. Yes. Now, what did you say you want to do before? What did you say you want to do before? I wan pay am school fees. And the money dey where? E dey inside this. You know the password to this ATM, abi? You know the pin? Yes. Very good. So wetin go happen, eh? Are you? Wait, no call the pin for camera. In case you don't know, camera dey look, camera dey video you. You know, I lose guy, na prank we dey say we prank you. Now you have failed, so bros, take your ATM back. Put am in your pocket, sharp, sharp. Now, give me the wig. Give me the wig. Just give me the wig. Give me the wig. Now, the question I want to ask you now is, are you still interested in this relationship? No. Because you don hear say na money she make you dey date you before. No, not after this. No, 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 no. Hey, don't kneel down. No kneel down. No kneel down. No wound yourself. You want tear my clothes? I go slap you. Leave my clothes, abeg. Abeg, leave my wig. The wig wey you no want, I don call the roller, man. Take phone. Take phone. Take phone. Me and you don get problem before. Take your ATM. 1 naira sef no dey inside. Take. Me and you don get problem before. I no get 1 naira sef no dey inside. Take. Abeg na. Take your ATM. Abeg. Dey listen to your friends all this time, eh? Abeg. Now, don turn to bad person. Abeg. Baba, enter motor. Enter motor. Leave this girl. Oya. On action, one one leg, move, comot for here. Na dey beg na. Move, comot for here. Abeg na, abeg.